Кудоһуньук көннөрүнөр доогор ологу ураннык көрөр болан киһи дуһатын тарыяр искусства усран айнытын оюлан таһарар. Каңлас ытык сириттен селистер билеген туймада хочутугар аларар Наталья Христофорова бүгүнү биги берибит тумус киһиде. Үтө кинен күндү көрөтчүлөр агыс бирге саха сатабыта суктары бүгүнү берини мен София Номова ытабын. Үтө кинен Наталья, үтө кинен Бүгүнкү настроение кайдагай Наталья? Бүгүнкү настроением үчүгей. Сетже бүгүн биги мин кытылым деген аттар бу эн үлөгөн кепсир бустапкага келен турабыт. Бу сып-сырдык саалага же эн графикага үлөлөрүн ыйамыттарсе. Онуга же амбастан көрөчүлөр битигер анан графика деген тугун-тугунан кып кылгыстык билгендерикке. Графика деген оюлур жөнүр эйге бир кайсыкта болор. Холобра графика бәтін егер қайсықата әлбәқ. Ксилография дем бар, литография дем бар, афорт, линогравюра, монотипия, онна да атын. Сәп же бұл живопискөләлер аңдойдыға білдер беге бердөйті лақтар бұл балалар же. Онтан же бұл графикаға өләлер кеге ақсанақ ден әтеққа сөп. Оныға же бұл седе өләне ән идәне ән қайдық талбыққыны. Оны же графика әйгін түгінің ұмсы көп бұдай. Графика ден оқсайынан сүрдәғы интересіне. Қалы бұра, мен бәм көрдіқ біна да, мен бәм тәңнен көрдіқ біна қалы бұра живопистан ден атына. Бұдан ұстук дегені бұн. Бұдан ұстук тоғы дейтерген болығана бұл графикаға өңі болығана қалы бұра үрімінен қараннан үксетімді. Ол тәңе графика деген әсі цветной әме болын әд, өмнөң. Оны бұлығына хамай ұстуға деген материалы. Қалы бұра бәрін үлігінен күхан кисточканан болбатақ бұлады. Оны бұлығына оңырырғы сүрдәғы ұстуқ деген ханы бұн, онына хамай интерегене оғылымына қытар деген ханы бұн. Онына графика деген сүрін тоға меға мегін тарды бұта деген бұлығына тиражирование. То есть бір үліттен бігі бұлығына қаст өленіл Даскаттан дейбіт күрдік. Ошчытығар аңбастан жа бігі маска күхабыт, краска күтабыт, онына жа анал бұл инструменға, техникаға қартынаны бешәттен тағарар боллақ бітті. Анлық. Оны бұл тебістен көрдік бітіне жа майгынғар тебістен үлелер тұрадылар жи. Күнан баран маңық кейі бол қойон, өйден көрдігіне бұл өңнері сырдықтара, қараналара ұратылағар дей, Наталия. Аха, бұл бұлығына, бұл әдбақ бай тәңгілерін тұрырдым. Тоғы де тәқі бұлығына графика дейін түгін көрдер әрі осайынан, как можна тиражировать дейін. Бұл бұлығына бір үләттен, қолы бұра бігі бұлығына сүйгіде лық бұтын әп, бір дәскаттан дейін өткірдік. Бұл тиражирование дейін көрдер әрі бін, бартын бұл тираждар бұны явытым дейін өткірдік. Бұл тираждарға қолы бұра бұлығына, аты құдығынек бәйтақ әдбақ бағарырдан. Барты бір үңнәқті болуын әп, оны бұлығына қолы бұра Бұл тираж кәмегер өңмін ұлар пекпін әп мен бәшәттігер жәмін қолы бұра. Қолы бұра бұл салаларым бұллағына күгіл болуқтырын сәп, қандары бұллағына, себектен бұллағына Аллақтағаны қалдан кеуік күрдік өңнәк болуын әп. Аны бұл мана өйден күрдік күні біле краска бұллағына кестәшкенін таскы ғып бар, кені бұллағына маңық барта валигінан барар. Аны валик қайдақ бар бұда, краскатын түгі Әлбәғіл бұта қолы бұра, ол ұнына бұл тираждарға барты көстігіл жар қолы бұра. Үйден көрдің қаманына қантығатары өңе бұдан яркай, қаннары бұдан туық күрдік болыр. Сымнағас. Сымнағас. Сәр жә күспіт үліған ұлан күрдері қара Наталия. Қолы бұр жә бұл маска күспітін бұтырар жә? Маска күлі бұт маңдық үлі болар бұл бұлағына. Қолы бұра бұл цветнойынан бәшәтті әбітім мен әп өңнеғынен. Бұл бұлығына мен бұспытым на убывание дем бұспытым. То есть на разрушение доски дем болар. Бұл маңдық цветной үліне оңырғы абышына бұлығына қас өң бәшәттіргенен доскалының ықтақын дегенен. Ол доскан олық үйтік-чүй тәбістен болықтақ. Тоғы детақына б Бұл точное попадание, 100%-ное попадание. Олеген бұл бүтәйік өңім дұрыр, қарың әңі. Бұл маңына көрек күтінсеп, бұл күлдің күрдік бүтәйік өңден болыр. Графикаға ұстуға ден өң ұлағына. Қолы бұра өң
خدنا كمان أنيت هاريق مغرر بلقنا إن إردتن برتن برتن الله إردتن أمرخ تاخن خلوا براسا قيت هرر بلق بنا أنسك أنيم خيداخ بولاري من أرانجوا يمي خيداخ لبني من أتقي خمي خيداخ لبني دين أولن تكتا هامين تريهني ونا هامين أستوغان نهدر Нахан тирене битчи, аны талентынча буен художник, художник график була үйнен сайдан тақсаргар қасыл өремек кенек. Дәкен кердейін ада бітей? Мен бұл лағына ұрут, әрегіне қалыр ағыджан, тұмылбар алыр ағыджан, жәбін барай дірдім. Истеліме, аны ұрут біле мәні краска енген, ох, аны жаным біле жәні краскалар бұттыр бітті. Пермегенен нак крахыма айта лоха. Оно идим накы гидде. Оно булана кырдак биттен тогара тугунан хая баптым. Халыбыра биле гуаш, акварель инде бит курдук биле суйдактарына өңө ахалар менен алата хебилавет атып ха. Биле борту болар кенген. Ол ген мени болам баран барда алох үйелах навсегда дем болох тагат деп бит курдук ха. Ол ген зелёнканнан, марганцовканнан, тыңрахлагынан Штора, ең кәндігер алық дәлбей бартын үйді әкәсіптім. Отыны жаным көрім бұрады мөғіліндағым де. Ол кәндіттен бі ебінен Покровской қорыққа көхін кәлбіп бет. Ол ұнна ием мейін Покровскайдағы ойылыр жүйіндер оғыз қолы тігер бер біте. Ол ұнна ол кәмтен алаттан ұжы тұқпын үйдемін бұлдағым дебіт күрдік ке. Оскол тоқсыз класс кәнеттен тоқа ойылыр жүйіндер училища келбетім. Петр Петрович Романов атынан дизайн деңе келбетім анна. Тоғы детақына әне интересіне, тоғы детақына ол анна кумақыннан, әне петнонынан егін арағы бартын оңырғын дебет күрдік. Бір әрі тоқ бол батақ дебет күрдік әп. Ол кәнеттен болуғана мен Арктический государственный институт культуры и искусств кепдім. Графика ден факультетка, факультет живописи и графики. Олог графика дене көрім бұрамын абитуралы хиджан. Жабу бар абит тоғара интересіне де мен хыраз онна тейдім, документ тұттардым, экзамен тұттаран кейдім. Де ол онна, ол онна графика ден түгін мәні чөлдік білбәт абит бұллақ бұна, бұ институтка кәлеммен ұжы бұдан дерімінік өретті біт. Учыталар бұт арағын айдыра, графика ден хайсхата элбега халабра мен бастыкымын барабалыр буллам ди халабра бастыкымын бир стагым ди линогравюра ден тугун линолем гөрөлдөр бит ва атын тирегине ен барта кылган инде бит курдук а форт вообще тирегине темирге гөрөгөн хатта как это так деп бит курдук ха аны уллана биле а фортка гөрөгө сүрдөн тирегине эме барта минутунан секундунан то манык кислотанын травигнаган халыбыра жагын кара кара алык тоор лаборатория курдук эте алык какое то сказочное такое лоб приключение девит курдук эте меха ага аны бул графика булдагына өссе бул печатный станковый гравюралар болар булдак тради ага графика булдагына халыбыра манды кара болбакка ручканнан эме ройдундан ручка туш кисточка ага Яунтанча бу Арктикадагы институтту битерергер дипломный үлөгүн кандык темага сүрүлүп күнөй Наталья. Дипломный үлөм буллагына арас ой далёкий бригаден рах беректерден бутурар. Ол ну буллагына бу институтка верна жан активный студент этимолог. Ага, староста группы, староста общежития. А тох бар мероприятия бар тигар кыттан Ано бу чылуу студент ден мигин атын-атын кураттарга үйтан, опыт бөтін ұлан, раз жаны бітірі білсен, аға, учыталдыры бүн бітірі ванның айының үйінші бүтім. Финляндияға, Германияға, Таллинға, дағын тірегіне еті, үші еті, ол оның әлжан бір мастер-классылар бұллақ бітті, атын еріқтерттен, үші бай еті. Ол атын кураттарға үйінші көрүлерген бұл дипломны үйлен тағар бұтынде? Бұл премьерна қайдақ маңдық представляй дүрмін. Қайдақ меға өйбір қалың қалдықынан дебет күрдік. Сәп, Наталин түнде бұл графика бұл бігеқа литография, онына ксилография ден қайысқаға арықсап де. Есі егер кердеққа жыңыр қайысқата әлбәқ болыға де. Қайысқата әлбәқ. Оны ен бұл хөбіләңген литографияға, онына ксилографияға бәлі еребеккен. Оны түгінен рақсалар еді,
bu turallardı. Litografiya. Litografiya qoyulur. Litografiya den bulğana lito den. Tılbastağına kamen den. Bu luhun luhan xamıskalar baldı. Ol xamıskalarga manlık zajirivaydan ruhidugun. Ol zajirivaydavut sloyun zaşitni sloyden bolar. Ol kentten xamıskanı kislotandan şılıçınan травиген алдыр. Ол биһи краскандан қарс жирне краскандан қарстау тибит травис болбат. Литография ден офсайдан плоская печать ден. Хә? Силография ден булана высокая печать ден болар булдыгына үрдүк печать. Тоо дете кана биле кыспыт өттүн печатым мен. Кыспата өттүн печатынар деп үрдүк. Высокая плоская, уна глубокая печать ден бар. Глубокая печатька булана афорт барар. Кини булдан наоборот биле кислота себитсире печаттенер. Анна краска кирен. Ага. Те онтон ксилография ден мит? Ксилография ден, ксило ден, дерево ден. Бул бастагына. Бу булдагына мен булдагына идем офсайдан ксилография хайс хатын битер битим. Туяра Ефимовна Шапошникова курсу бар хэ. Ага, кини дипломницата эттим. Кураторым булдагына Рахлеева Мария Фанасьевна да, как раз Мария Фанасьевна мандык литографияга келдир. Кини. Тоо литографияны талдым деп күрдүктө бу бит хеккемнерге. Тоо жетерген меха интерехне литография. Ошо процесс барты интерехне хеп. Онда булдагына токти кайби. Халбыра ксилографияны манда бу хамбаран манда жебер бечаттекмин хим булдагына. Бу литографияны болбат. Литография лох мастерской гер бечаттынар. Онда бихи атты бутыгар манны мастерской дар мохтар халбыра литографияны бешаттир. Хамысканы бешаттир. Онда же бу ксилография бит бир сүрін уратыта ден манны зеркальный дык бантары элкенде. Графика офсайнан сүрін уратыта ден халбыра били эскистын рух дүгінде ол эскистын бұллағына ән секле күрдік әргетен бұқын бұқын нәді. Уже хамыскаға олын, хамыскаға дуу, маска дуу линогравюрағыды. Бардыған оның көңіріған, бардың зеркалына. Ол бұлағына, то ұстыға дейін мен нұқтар, тоға дейді қына бардың біле зеркалына көріған, ағарғын бардың зеркалына ағаған, үрергін бардың зеркалына үрияған дейді көрдік. Ол бұлағына алық, онша қайдақ тренировка дейін өн, кейі мен етігер, офсайынан ири етігер дағаны, қырағыр дағаны. Aha, tolkuyugar ofsaydan ancak hacarık bir diyanı bu. Gündü kuraççılar bir hikaye bu hakul bağını görelirit. Onun iyiliktağ bollakıtına batısak nemir bitigar soruyun. Onunca bu hasırda bir hikaye eder kuduğunyu grafik Natalia Kristoforova min kıtılım diyen attağ bu istapka tıgar kelen turabız. Bu istapka altınyı, altıs çıhla tıgar deri. Altıs çıhla tıgar deri. Ülelir. Art. Art sitim studiyağı. Aha, Bilinskova 44. Адреска бар болар. Сеп, онтанже бу живописка үлелер кодогуниктар же эңү жүгүнү идеяны, теманы бу ордук көңү айылгаттан алып тийлер же. Онтан эги же графиктар бу эңү жүгүнү кантанлагы тий. Мен булдагына кылып кайда карамандык 99 болалар же бул графика наха сырды арасында кайын болбат ди. Аха, будан 99 болар мандык. Собрны хос тек кайтты. Кайда хабита дуу биле. Живопис более пластичный булдагына бу манна уже кылып бара өмүн урдунда уже всё. Аны скенин кайда болар. Мен отке кайда кыла буну деп күрдүк уже аны скенин токуйдугун. Мен булдагына Ата ейибин хантан лагына ден вопроска буллагына жонтан да мен дептин багыры. Бу бирге кепсетер, тенге хылжар, атастаа доктордан, холбура, айылгаттан, тыга жермин ая билебин. Аха, урут буллагына тыга да жилелебитин. Аха. Бес устата олуна адам олунтан дагына дек кахат, холбура кайдары ки тыга тагастана менер деп күрдүктү. Аха. Сеп, ача ол деки салгы кардылан хабит. Манна ме Наталия олус сергех интерехне үлелере тураллар барын кирейди кытары белети көрбүтү. Же Наталия бу үлетүнөн кепсек кара бары кавынна. Бу үле булганда ата прообразлан ходин. Бу мен булганда творческая группа архетип деңге. Группага барбын. Ага. Бихи булдарны китенче сүрбе бир сылга выставкала буппын, выставка вот ата прообразы лунко денете. Олынна олынко тематыгар үлелер битін көрдер бит бит жонға. Аха.
بولغنا اولن قطن هاغلان اولن قنو مين ماند كرابين ديوت كرد تشيستا سيمبولمي تشيست بيتنوم اها ابابشن بو целый اولن قنو اغس ديسك батардым ден үйрәбин. А то маны кәсә тақына, ки, конечно, дүр, кәсә тақына багар иде бәзе булу. Тол агалан ите намстан кәсә кади. Бу я олон кобут амбастан же бу сибит дөй дөй кайдах ескен ситен таксы бите бити. Ону Наталья кайдах кердер битин же кырачы дер битер анан кәсә кэ. Бу вуллахны хлабура изначально то хабите генде. Гармонично Тохта ханна даны не проваливается холобради по пятнугин барта бут биртенне равномерно спокойно хэ бо бо холобра алук маспутинен турар чахтар көтөлөр саймыт кэрэ саймыт саймыт на кэрэ ди бигене ага онну курдук ол кэнитен же кымыт сагалар карыңа кымыт барта тагын тагын кирем барар бо холобра мускурдук оңор бутум Мус биле өрүскө мандык барта хайдыбыт болар дебит та хадара чөбайдык паутина курдук, ол курдук. Бир битим ол кенеттен ото күммүт уже түнүнөн кубулуяр, колобура күммүт уже таксыбат, кыпкыралан таксыр аяк часкы дебит курдук. Отонна ону теңге караңгага аттан бу күтүрдер бит таксалар дебит курдук, ха? Аны бу манны курдук. Жа, аңгар бутун. Сүлүкүн эйинде бит курдук, ха? Аха. Ага, олондук болар, ол кенеттен те кымыт биттен, барда тәңе болан, барда бир кеменен эргиен, колобура, бу уже равновесие курдук болар. Ага, изначально я девит курдук, онна, ото барда арты вертуран девит курдук, хэ? Онна буллана бу координаты, координаты, бу сахасиригер бол бута ден, сыпралар тұралдар. Олыс интерегене бит отчетугар же бу эдер художниктар олонкону кайдах көрөллөрүн бу графиктар эми бу курдук оюлан тахараллар бит эсеп Наталья биеха бу көрөчүлөр бит сүрүйбүттөр билгин художник графис үлете тэхэ интерегене дебиттер үлө булары эңен кайдага идеңери биттер үлө булар атын мен булдугуна үлөрүн жабын билгин халабыра Национальный художественный музей, картина галерея академика Осипова. Олым нөлелебин, жаны ертебин, экскурсия ютабын, мероприятия бағытын ютабын, картина галерея Осипова мекелен жаны жеттарын. Эй, түгіннен түйемнен мұнда болдағана бұл творческая группа бұд архетип. Дүгін выставка тарылдар, бор күттен выставка. Онына кәлін сіз жыңы жеттан денің ғырықпын бағарабын, күнді жоқылскай кваратолықты ақтарын. Сеп, ага. Де Наталья эн эсе бу художник графис боларын тагынан бу таңаска эми арас уруйдары, оюлары, оордары төрөргөн чеп үйрөткөндө кырдыкты даганы бу таланнак ки бартыгар таланнак деген этелер, аны эми биги бүгүн күрөчүлөр битигер анан кепси бит. Ага, де бу техниката токтем болары Наталья. Бу буллагына художниктер офсеннен экспериментатор буллах бутти. Ага. Экспериментер бутмы билемен художник ден коллабора мен график бун. Ол ген графикынан нәрсә рухды бун ден болбакка. Бу коллабора инсталляциянан бу маннык атын кайысканнан коллабора таңаска төрәһен. Бу таңаска энек же тилшаларынан төрте битим коллабора. Эти көрде бутти, маһанан кылды бут. Бу буллагына линолеумнан кылды бут. Даскаларга төрте битим. Ага. Ано халабра мин график болам бара мин живописнан дар видок бун хэ. Тага жада кана биле мин график бун ямаран лар батылдам ди. Аха, арас кайсканы бартын бара болох таакын. Аха. Бу буллагына бу таңаска беш атып ке ханаң мутум. Тага жада кана бирден тирехне ди. Хайдах болой ден тага уркаттан керкетер бин билебин халабра никак у всех девит курдук хэ. Аха. Олигин бу маннык уратып болар бун. Маны күрдік оңыртан. Оны маска? Бұл линогравюра. Линогравюра. Линолеум. Ацхова линолеум. Аха, линогравюра дем болар. Оны қайтты қалың еңін линолеум ордыға бітті ғана? Линолеумға бұл бағана анығы линолеумдар басыбаттар. Тоқтар басалар. Коммерческие. Барты рейхені линолеум. Оланы қағамай үшеуі табғастақ болар дегенің. Аха,
تو نوكا بچاتنر بريت يلا قاي بچاتمت روح داخي اندي نوليمغا بچاتمت بوبلغنا كركي يغلر بار يي بولم من كركي يغلر بار عربي دي الله تيغل بيها تاوا بنجينا اها انو بو قدر من كي يجي كير بيدر ان جاستر گنيك ديگن بيترن كاسبتين بوبلغنا جليت بو اتنوغرافيچيسكومو اسكيزو ميخائيل ميخائيلوفيچ نوسова كينگتن كورنور بوتين деп а бу салага меже бу графикага үлелерин туралар дейин талия. А графикага үлелерин бу булганы ксилография, Анри Матис бары билер кит болу, Таңитстен картынаны. Ага. Бу антан булганы бу ученическа үле. А истука верне ген ойдабдым. Бу бастыгын өңдени манна билбитим. Бастыгы цветной үлем турар бу. Линогравюраға. Бұл бастықы цветной үлін ксилографияға. Онына бұттан дәрені бәр жаммын, маның үші бай тоқтары көрдіқ мен әмейін ағар үлдіқтің бағар әрдім. Бұл масы тарды, аның мағы көрім барамын, наға ұмсырдым, қайтар өкені баға еген әді. Түгін арықты еген ұлын өті күхен маның малықызы бұл таттығар тұрар трансформатор бүтін орды бүтім. Итемия ол сентірейіне қартына тұрар жаны, іс қоғаның қылғасты кепсе қары Наталия. Бұл ұлағына заданиет әме өрінің жән, иллюстрация де. Білі қанны кеметтің екен ағақтағы түбіт, оның оң кенгенлен иллюстрацияң ұрықтағы түбіт. Ол оның Казанова де өлі тақсамды. Оны бір қарттығына жә, бұл күн сирін көрергер, төл баққардығыны ағар үйонна, қас күнінен дұ, ұйынан дұ, сылынан дұ білім болар. Бұл кейттен бәттен тұтылық түрген мен бағардым, оңырдым, бешәтті әтім де өт күрдік. Құрықтар, өтін білбәтен, қайда құрықтар үлелілерін қалыбыра мейхан нүктен ұқ. Бағардым, оңырдым, білдім, қалыбыра маны ақтым, әскес оңырдым, қабіл әбет әскеспін талдым, күстім. Ану кәргі бұлдағына ұрғойын хім бері ұлдар яр, бұдан туға дән берір үшігейе. Біле материал бұлдаға де. Ол хен бұдан интерегенейдік бешәттінен келір. Чемілігінен рүйдабық нағыр. Бұл беге көрекшілер біт ұйталар, график құдығынюк үлелері атығы балылар доу дейінлер. График құдығынюк үлелері атығы балылар, бұл манна как раз бұл Белинского түрден түрекке арт салон бар, ол онына кәлін атылығы қытын әп. Шапашникова Туяры фильмін үлелері балылар, Старостин Михаил фильмі үлелері балылар, Надежда Әлбәқтер манна кәлін көрек құтынсып. Сонтан таңастар балылар доу дебіттер, онына бейін кейін атыланыр доу дені еттіктер. Таңағы бұллағында оңыр оқытын сәп, бәғіт кәлін оңыр оқытын сәп, тұғы дәтерген маңның линографиурынан мастер-кластары үйті бұн. Картина Галерея Академика Осипова, онына кәлін бағалысты кәлін жануэдеттары, мастер-кластынары, сүрдағын тірегіне бір күннен оңыр оқайын. Онына жа үлін түмігін көрдік күні тіхет доғы яғаны Наталия. Қайдақ онына жа бұл бәйін үліғар сұғын нағады? Мен бұл ұлағына наға самокритична бүн деққа әп-әп, наға күбістін неқ бүн. Оны бұл ұлағына бұл қылыбыра выставка әрерден наға ұлыған тоғады. Переодоление барьері дебіт күрдік әп. Антон, то ұйым ұттаргар қайдары симпатична. Дияны бүн. Открытия бол бұта, 11 тихылаға, кейбәті кәлбіті, долгой бұту. Наға чүгейті? Оны жа бұл әдер құдығынюк графис болуын бағалақ үтчаққа ән тоқ сүбені берен әдей? Құдығынюк болар графис іделіақ жоңы. Наға әлбәқті өлелік қынады, бәйін жылығын өбілік қынады. Исірі қыттен дұғағынан бұл жылығыны талдым ден үлде қынады, дейін бұл. Сәу онына жа бұл үлін күштек болуынады дұ, қарған сұты болуынады дұ, әтеніне тоқ самай ұролы ойын үрі, Наталия. Сүйектәк болу құнады дейін бұл. Ол сенің қаз білді кейі сүйектәк болуына кене қалған күсінады тағы. Сәп жа салғы бұл декке қама бұд, аманна Наталия жа бұл таңағы кергет біте әме ұстапқаға бар, оны көрәтшілер бәғіп кәлін әме көрек құтын сәп. Бұл іс құғандыры туқтен болары, Наталия, онына оғыру бұғылақ жа? Бұл ұлағына комплект сөстірден аттақ, бұл балтығынан маңық
балты мумсыран мехаменна даджи девиде. Ага, табаннык антыкабыт выставка то волонтера экспонаты девид күрдек. Бу булган ары тугум на простой. Кетер тагым. Тугары ыпрас тугада гох ки алог ки хиди так ер тугара морон девид күрдү. Ага, но харагым кызытнан көрдүм. Арай огуролу хаталдары бит. Ата ортал күдаватым. Тири күрдүк эмне акпатта дем барам мунаттан. Ылан Оңорон кастим. Ага. Сет Наталья Бастерда же биги бери битигер бейен аяр үлеген кепсеябитин туһунан мактанабыт. Ага, күндү күрәчләр эге бу Белинский улса төрдөн төр дигер бар арт галереяга келеңи. Бу графис художник Наталья Христофорова выставкатын көрүк котын сеп, манан биги бери бит түмүктенер көрсө кадери.